saben cómo volver al hogar. Aunque pensemos que es solo una cualidad de los perros, los gatos también sabrán cómo volver a su casa. Aunque a muchos todavía les cueste creerlo, es cierto que los felinos tienen esa facilidad. En este caso se dice que es por una unión que tiene con su dueño. Parece que hay una vinculación muy fuerte. Algo que quizás no se sepa ni explicar, porque además de ser independientes, necesitan de las personas y aprecian mucho a sus dueños. Así que, cuando está lejos de su casa, o aunque pasen varios días, sabrán cómo volver a donde son realmente felices. Eso sí, no todos los gatos que se pierden regresan, todo dependerá de si fue tratado bien o si encontró un lugar mejor.